Važno je naglasiti da je na 110. brigadu Hrvatskog vijeća obrane Usora prije i tokom opsade vršen ogroman pritisak da postupi na isti ili sličan način kao 111. XP brigada. Srpska zamisao je bila da granica bude na Vranduku. I naredba koja je pročitana nama u Perkoviću, gdje su bili prisutni župnik iz Žepča, župnik iz Osove, mi svećenici odavdje, palite svoje kuće da ne ostanu u Balijama i preko srpskog teritorija krenite do Banja Luke gdje vas čeka biskup Komarica koji će vas sprovesti u Zagreb gdje vas čeka Pero Pranjić. To je naredba koja je pročitana civilnom rukovodstvu hrvatskom sa područja Usora i Žepča